Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, kembali lagi di channelnya Ngapak Bareng. Kali ini channel Ngapak Bareng mau unboxing sebuah kotak yang isinya kira-kira makanan tambahan ibu hamil. Yang isinya 4 kotak rasanya strawberry. Hahaha. Diperkirakan 11 vitamin dan 7 mineral hanya untuk ibu hamil, kurang energi kronis. Tapi saya bukan ibu, saya bapak hamil saya tidak hamil. Tapi saya mau makan ini. Dan sebelum makan saya mau unboxing ini kotak yang gede banget. Tadi istri saya habis saya periksakan ke Bu Bidan. Bayarnya 50.000. Katanya bayar bukunya, dikasih ini kotak biskuit. Saya nggak tahu yang bayar biskuitnya apa bukunya. Masa buku 50.000, tapi nggak apa-apa ding. Ya, nggak lama-lama lagi, nggak perlu lama-lama lagi. Untuk episode kali ini kita mau unboxing kotak roti ibu hamil rasa strawberry untuk ibu hamil. Jangan lama-lama bro, mari kita buka ya. Mana ini? Kok nggak ada peso? Pakai kunci. Sorry, ini channel abal-abal jadinya nggak pakai tripod, nggak pakai apa, ini goyang-goyang kameranya. Jangan. Namanya juga channel baru. Jangan lupa sebelum lanjut ke video ini like dan subscribe-nya ya bro. Aja kelalen. Oke, terbuka malah tos banget. Oke, di pesone mak. Nah ini dibantu unboxing sama istri saya, ini tangannya ada kiteknya ini. Yang cengar-cengirnya salah bahasa Indonesianya itu cengar-cengir. Ini dibuka. Di kardusnya ini tulisannya isi 4 kotak rasa krim strawberry. Mari kita lihat apakah benar isinya 4 kotak. Kita buka ya. Wah, oh benar isinya 4 kotak. Ini kakinya saya mau ikut maju karena saya nggak pakai tripod. Jadi tangan kiri saya megangin HP. Wah benar, rupanya ini isinya 4 kotak rasa strawberry kelihatannya. Seperti bukunya itu strawberry. Kenapa strawberry warnanya pink? Wah, ini kotak di dalamnya. Makanan tambahan ibu hamil. Krim rasa strawberry. Ini bapaknya cengengesan ini gambarnya. Ini rotinya kok kayak biskuat. Kok kurang nggak fokus ini. Kameranya kamera jadul. Maaf ya, bahasanya kurang bahasa Indonesia karena saya itu ngapak. Namanya juga channel ngapak. Dan jangan lupa like, subscribe, komen di bawah ya guys. Mari kita buat lanjutkan. Apakah benar ini isinya biskuit atau cuma narkoba? Saya juga nggak tahu. Buka aja, buka. Mak, buka mak. Masih ngarep mangan kok. Kayak anak solah sini. Ya ini kalau dijual berapa ya kira-kira harganya ya? Kalau yang tahu komennya di bawah. Nanti saya kirim kalau yang mau beli. Tapi saya nggak jual, cuman kirim aja bungkusnya. Lama bener. Ya ini dia isinya. Satu kardus isinya 4 kotak, bukan katok. 4 kotak, satu kotak isinya berapa? Ya, isinya berapa? 2 keping per hari untuk trimester 1. Anjuran pemberian, periksa kehamilan secara teratur minimal 4 kali, fasilitas pelayanan kesehatan. Makalah dengan pola gizi seimbang. Pagi ayam goreng, sore ayam goreng, malam ayam goreng, 1% lebih banyak kan sebelum hamil. Minum tanpa tambah darah setiap hari. Minum darah segar seperti darah kambing. Berikan ASI segera setelah bayi lahir. ASI air menyusui dini untuk ayah dan anaknya. Berikan ASI eksklusif 0 sampai 6 bulan. Pemberian makan tambahan seperti daging kambing, daging sapi ibu hamil. Ya satu kotak isinya berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isinya 7. Oh ya ini di depan ada. Berat bersih 420 gram, 7 bungkus, 1 per 3 keping. Jadi ini isinya 3 keping per 1 bungkusnya. Aduh rokok.
Ini satu bungkusnya isinya 3 keping. Oh, kurang fokus ini. Kamera DSL-nya belum sampai. Mari kita buka. Isinya apakah benar 3 keping dan rasakan rasanya stroberi. Wah, 3 keping, 3 keping. Apa dulu? Jadi begini rupanya, seperti biskuit. MT motor. Oh, makanan tambahan ibu hamil. Kelihatannya memang ada stroberinya ini. Nih. Dibuka. Apakah benar ada stroberi apa coklat? Oh, stroberi KW-KW. Mari kita coba rasakan. Ah, enak. Kayak ngeres-ngeres kayak ya seperti roti hatari lah, nggak jauh-jauh beda. Jadi guys, cukup sekian video kita kali ini ya. Jangan lupa like and subscribe